Kembali kita belajar bahasa Pak-Pak. Kali ini sinonim dalam kata Pak-Pak. Dan nanti kami artikan juga dalam bahasa Indonesia. Jadi terima kasih kepada teman-teman yang telah mengirimkan kata-kata yang punya sinonim. Jadi di sini kami buat secara alfabet. Kita mulai saja. Bakune katera. Bagaimana? Buat, amet, ambil. Can, topek, mantap. Ciput, tangan, tangan. Cibuni, cinguk-nguk, sembunyi. Coping, penggel, telinga. Dolngah, gumbu, moto, bodoh. Eket, rakut, tali. Jual, pinjam, pinjam. Juma, tahuma, ladang. Kuta, rumah, kampung. Lalang, kabaren, kelayapan. Lojang, kiam, ceceng, lari. Lolo, riah, senang. Magin, cion, megar, sakit. Bue, lah-lah, dum, rarat, banyak. Melcik, kesin, hamil, khusus untuk binatang. Merisi, sin, berisi. Meroha, tengam, jelek. Emparas, maholi, ganteng. Dolte, kolte, lemah. Nehe, neneh, kaki. Jolmit, desing, dekat. Ore, tuang, tungkap, tumpah. Pahar, dulang, piring. Parap, depaken, tampar. Pastik, takil, potong. Peratas, perati, pedemen, tempat tidur. Rami, meriah, ramai. Rana, cerok, bual, percakapan. Riar, kepeng, uang. Runtun, ruah, orton, terga, tarik. Sangap, mahangga, maharga, terhormat. Sapo, bages, rumah. Sirempek, simpusta, tiba-tiba. Sodip, tangiang, doa. Soh, sakat, sampai atau tiba. Talkas, talsun, lepas. Tambar, daun, obat. Tangan, ciput, tangan. Tengen, tilik, lihat. Kita ulang sekali lagi. Bakune, katera, bagaimana. Buat, amet, ambil. Can, topek, mantap. Ciput, tangan, tangan. Cibuni, cinguk-nguk, sembunyi. Coping, penggel, telinga. Dolngah, gumbu, moto, palek, bodoh. Eket, rakut, tali. Jual, pinjam, pinjam. Juma, tahuma, ladang. Kuta, rumah, kampung atau desa. Lalang, kabaren, kelayapan. Lojang, kiam, ceceng,
lari. Lolo, riah, senang. Magin, cion, megar, sakit. Bue, lah, dum, rarat, banyak. Melci, kesin, hamil untuk binatang. Merisi, sin, berisi. Meroha, tengam, jelek. Paras, maholi, ganteng. Dolte, kolte, lemah. Neneh, nehe, kaki. Njolmit, desing, dekat. Ore, tuang, tungkap, tumpah. Pahar, dulang, piring. Parap, depaken, tampar. Pastik, takil, potong. Peratas, perati, pedemen, tempat tidur. Rami, meriah, ramai. Rana, cerok, bual, percakapan. Riar, kepeng, uang. Runtun, ruah, orton, terga, sama dengan tarik. Sangap, mahangga, maharga, terhormat. Sapo, bages, rumah. Sirempek, simpusta, tiba-tiba. Sodip, tangyang, doa. Soh, sakat, sampai atau tiba. Talkas, talsun, lepas. Tambar, daun, obat. Tangan, ceput, tangan. Tengen, tilik, lihat. Begitu saja video singkat kita ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Juhan Banta Karina. Dan jangan lupa like, subscribe, dan share. Terima kasih. Uang.